Hidup dan kini, oh umpama burung jika kata bang. Dia apa nih, Bos? Wih, kau lah mau bini lah berang-berang aku ah. Ba ada ku berang ya, Bos? Kau lah piti masuk nak aduh, rajo nak lu aduh. Tu kini ba kita oleh. Kamu rajo kita. Pati aku stang lu. Wah, mana mar kok? Kur kok ba? Ikor kok ba? Wih, kok gitu. Gila payah cari anak buah nama dia gini kok. Ayo. Ndak ada yang setia sama kami ya, Bos. Tu ba aja roh itu lah. Kamanga kita oleh rajo kita. Aduh, pedoman yang kada maliang. Maling kita oleh. Iya. Kalau maling kita tak mungkin kita di sekolah. Kita cari tempat yang lain memungkinkan. Ah, masuk aja tuh. Kalian cari aja lalu bisa baru lagi ke bakaran. Di. Mantap, Dan Bos. menyelesaikan masalah gilanya lah. Ya, Bos. Yang kalamak dek nyo je ndak. Awak cuma megat. Dek kun tu nyo punya banyak Yang tu. senang nak hidup inyo. Akan itulah. Ndak ada yang setia sama dek kami ya, Bos. Dek itulah awak begal dek kuat agak kan 50% kenyo. Awak 50%. Ayo. Kita hantar tok sih. Yalah mak punya anak buah mereka. Awak duduk-duduk saja. Nyo yang cari kerjanya. Anak maliang-maliang lainnya. Mending tinggal menyelesaikan juga kali. Kau tempat kita megal. Aku mantap bro. Kau nak pemodal lagi. Ayo cari model Honda tak? Kau nak untuk Honda aku nya. Tidak modal. Aku cok bunyi suara Honda. Kurang kayu. Kurang kayu bunyinya mah. Ya. Nyuruh lah. Apa jadi tapi kalau buat dah. Tapi bro. Terima kasih. Iko barang nanasia kami maliang. Barang bagus, barang rancak kau mah. Rancak mah. Ayo. Aku menghasilkan banyak aku. Bisa kita jual aku. Siapa yang kami jual? Bos. Jual hari lalu nih jual. Boleh bos lu. Biar kami cari masa cik lain. Gula anak buah yang lebih jus. Ayo. Bisa kita bagi-bagi. Lanjut banyak-banyak. Yo. Ayo awak bolu ah. Ayo. Kuat ya, Bos. Astagfirullah. Bro, tolong bro. Jago bro. Bro. Hei, bangun. Dak apa bro? Honda hilang bro. Dak apa lu? Maliang. Siapa maliang? Nak tentu dia bro. Alah. Tak mungkin Itu doh. punya asin gua. Kita punya sampai mah. Tak mungkin doh. Kemana lari? Itu dia bro. Lah kita tuntas. Bro, dah. Itu jadi pay bro. Mana nemu ini bro? Oh, baik. Tak lupa tadi ya.
bro. Oh, bro, jago. Kita lapor ke bos, cepet. Cepet bro. Bro, ko ada pe onda aja bro. Barang mantap bro. Tahun tinggi. Yo bisa langsung siko bro. Ade wa tunggu yo tempat biasa bro, ke siko ya lah langsung. Ayolah bro. Kami Ya, kalian. Kalau cakap bos. Siapa yang nangani kalian? Kawan yang kami mahal kau dah bos. Kemana pe tadi? Dah tahu bos, ke ujung tu bos. Mulai kita cari. Tunggu di kau bos. Kau pasal. Kau dah bos. Buang yang Ya, wadah. buaran. Living all alone, kinda forgot it's been that long since someone's gone. I've been trying to be a little bit strong, and it is not that easy to be exactly who I was. My shit is done. Now it's time for me to try to moving on. Cause if you think I'm such a happy person, no, you are wrong. My selling my life is louder than yours. Shut your freaking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No, they don't know. So keep your thoughts and stop assuming that tomorrow is always fun. I keep thinking when my friends let me, I can go insane. Mom was right about that, and now I can't trust again. But I think I don't really need no friends. I'm alone, it's not that bad. Then again, it hurts me so bad, and people just don't know that. Maybe this time I'ma take back what is mine. All the smiles, all the joys, those are mine. There will be no more crying. There will be no more trying.